Elena dwi. Ie, dwi'n chwarae Pokemon Go. Mae yna loads o stuff draw fan hyn. Fi'n excited. Mae yna law fan hyn, lle mae'r un nesa. Sa'n meddwl bod yna unrhyw un ar y ddaear sydd ddim yn chwarae fe ar hyn o bryd. Mae yna Ratata a Pidgey fan hyn. Let's go get him. OK, Pokemasters. Dyma 5 o fy hoff straeon o'r mis diwethaf. Mae'n deg I ddweud bod ffenomenon byd eang di taro ni mis ma. Na, nid y cathod yn Downing Street. Ie, na chi. Pokemon Go. Come on, Pikachu. Sdim angen I fi esbonio I chi beth yw e, na sut I wario fe. Dyma rhai o fy hoff tweets a straeon am Pokemon Go. Yn ail, fideo hilarious yma o ddyn yn America sydd wedi dysgu ei gi I wneud trust fall. Trust fall. Trust fall. Watson. Trust fall. Trust fall, Watson. O, na cute. Dyma esiampl I chi o sut I beidio wneud e. 1, 2, 3, go. Gan bod ni'n sôn am gŵn, beth am hwn? Ci sydd ofn tan gwyllt. A be mae perchennog Chi'n neud? Gwisgo headphones arni a rhoi fideos o gŵn arall ar iPad iddi. Ydych chi ferched roed I meddwl sut fysech wyneb yn edrych gyda 100 haen o foundation? Hello guys, I'm Gilio. At least it's full coverage. 100 layers of foundation. Mae loads o pobl di wneud fideos tebyg I hyn nawr. Nath rhywun hyd yn oed wneud fideo gyda mwy na just 100 haen o foundation. Your arm looks like a hot dog. I feel like little hamsters on my eyes. I really like them. Ac I orffen mis yma, bach o gyngor I chi gyfeillion. Peidiwch rhedeg ar draeth gyda bwyd yn eich dwylo. Neth e mond benni mewn dagre. Rhaid I chi esgusodi fi, mae gen I Pikachu I ffindio? Cyn I fi anghofio, cofiwch I danysgrifo ein sianel YouTube, dilynwch ni ar Twitter, a hoffwch ein tudalen Facebook. Reit te, lle chi? Ta!